Komunikadu imprensa. Anúnsiu públiku husi Komisaun Konjunta Governu no Igreja ba serimónia misa funerál no omenajen ikus ba Makdoban Sua Santidade Papa Francisco iha Altár Santu Tasi Tolu. Komisaun Konjunta ne'ebé kompostu husi governu no igreja informa ba públiku em geral katak iha loron sábadu, 26 fulan Abríl, tinan 2025, oras tuku 9 dadeer, sei hahú mobiliza ai-funan papamóvel, katak kareta ne'ebé uluk Amu Papa sa'e, no retratu husi Sua Santidade Amu Papa nian husi Prasa Estátua Na'in Feto Lecidere ba Tasi Tolu. Komboiu ho ninia rute husi Lecidere ba Motael, Nunsiatura Apostólika, sei para minutu ida rua iha ne'ebá, hodi fó omenajen iha Nunsiatura Apostólika Farol, kontinua husi Motael ba Palásiu Prezidensiál, Fatuhada, Comoro, no konklui iha Tasi Tolu. Parte ne'e komunidade sira bele asiste iha estrada, tuir rute ne'ebé mak iha, hahú husi Lecidere to'o iha Prasa Tasi Tolu. Iha parte loraik, órgaun soberanu, eis-titulares, membru sira korpu diplomátiku, no reprezentante sira husi ajénsia internasionál, sei la iha konvite ofisiál no Komisaun Konjunta Governu no Igreja prefere atu utiliza veíkulu ho númeru matríkula ofisiál nian, hodi bele iha asesu ba área estasionamentu ne'ebé dezignadu ona iha Tasi Tolu. Ba sarani sira ne'ebé ho veíkulu privadu, sei para hotu iha tasi ibun nian, no mós Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, wainhira parte tasi ibun Tasi Tolu nian nakonu. Wainhira sarani sira husi parte oeste, transporte sei para iha Tibar, Pelican Paradise. Enkuantu ba mídia sira, komisaun prepara ona fatin ne'ebé dezignadu. Sira ne'ebé hakarak atu hala'o operasaun drone iha fatin misa Tasi Tolu, tenke halo koordenasaun ho komisaun organizadora, atu nune'e bele rejistu. Sei la permite atu utiliza drone ne'ebé la iha autorizasaun. Husi biban ida-ne'e, anúnsiu ba públiku atu labele fiar informasaun falsu husi ema sira ne'ebé mak la iha edukasaun morál no responsabilidade hodi publika informasaun falsu sira iha média sosiál, hodi hamate espíritu fiar sarani katóliku timoroan hotu atu partisipa ativa iha misa funerál ba Sua Santidade Papa Francisco nian, tuir sekuénsia ne'ebé mak hato'o iha leten. Tanba ne'e, husu ba públiku atu rona de'it komunikadu ka informasaun ne'ebé fó sai husi Komisaun Konjunta Governu no Igreja. Ami hato'o ami-nia agradesimentu sinseru ba kooperasaun no apoiu parte hotu-hotu nian, hodi garante susesu no ba solenidade ka eventu signifikativu ida-ne'e. Dili, 25 de abril 2025. Parte governu nian, ita haree ba Amu Papa nia vizita mai Timor-Leste, hanesan ita fó omenajen. Fó omenajen karik presiza, hanesan antes ne'e, iha erói balu ne'ebé ita tau sira-nia fatin rai, iha dalan balu, dalan protokolu balu ita tau dehan erói sira-nia naran karik ida-ne'e, fatin ne'e ita mós bele tau, apa ne'e, hanesan rua Papa Francisco ka oinsá, ne'e bele fó valór, valoriza fatin. Husi ne'ebé mana? Tatoli. Tatoli, ha'u atu informa, ohin ita rona konferénsia da imprensa, ita komemora fila fali. La'o tuir fila fali. Saida mak amu Papa mai. Iha ne'e ita selebrasaun ita bisa. Agora atu fó naran ka la fó naran ne'e, depois governu sei propoin ba Prezidente da Repúblika, ne'e xefe Estadu. Ne'ebé ohin aban ita atu mai ne'e, ita atu selebra hamutuk ho Vatikanu ne'ebé hala'o hela iha ne'ebá, ne'e mak fatin iha ne'e, ita mai atu selebrasaun despedida mós ho nia hamutuk iha Tasi Tolu ne'e. Ne'ebé ida be ita-boot hakat liu ne'e, ne'e depois, tanba fatin ne'e iha hela konstrusaun, reabilitasaun, para atu fin hanesan ohin. Agora desizaun atu deside, órgaun Estadu sei deside de'it. Husi parte igreja nian, selebrasaun da aban ne'e sei prezide husi. Tanba Arsebispu Kardeál bá tiha iha Roma hodi prezensia funerál Amu Papa ninian iha Roma, delega hela knaar tau matan hodi kolabora ho governu ba hala'o eventu ida-ne'e mai ha'u, i haruka ha'u atu koordena ho Dom Leandro. Ne'ebé koordenasaun la'o tiha ona, Dom Leandro mak aban sei mai prezide Eukaristia funerária. Ha'u Suzana Cardoso, husi Média One Timor. Atu husu de'it kona-ba karik, ami husi média bele hetan akses pas kareta ninian ka lae, para bele tama ne'e tanba kolega sira husi, jornalista sira husi estranjeiru ne'e, lori telefone ida boot, kámera ida boot, ne'e husi ne'ebá mós fatin boot uitoan. Depois, oinsá karik ami bele hetan fatin ne'ebé ke di'ak uitoan ne'e, para hanesan Sua Santidade Papa mai iha tinan depois ne'e, bele hetan imajen ne'ebé di'ak. Obrigadu barak, barak. Ba média, ita haree fatin ita tau hela fatin ba ita-boot sira. Serimónia la'o hanesan fatin vizita Papa nian. Ohin iha konferénsia, komunikadu imprensa ne'ebé amu lee hela. Ba korpus diplomátiku, órgaun soberania do Estadu sira uza sira-nia matríkula ofisiál ne'e. Ita-boot sira kan iha hela kartaun. Ne'ebé ita-boot sira utiliza ida-ne'e, polísia sei koopera atu hatama ita-boot sira mai ita-boot sira fali. Se horibainhira kobertura Amu Papa ne'e imi sei iha kartaun, bele fila fali mai ohin ne'e. Ohin ita aviza dehan katak se mai ho atributu ne'ebé uluk ita uza, ita-boot sira uza ne'e. Bele lori, i bele iha asesu. Fatin ita prepara, i ita-boot sira, orsida bele haree kedas, ba kobertura ne'ebé ita-boot sira foti. Parte komandu PNTL ne'e bisa ne'e karik kala. Bisa garante seguransa ita-nia polísia. Husi parte seguransa nian, ita sei prepara efetivu hamutuk 1000 para atu nune'e asegura. Portantu, husi munisípiu sira seluk alerta, karik iha presiza tan, sira bele reforsa, sira. Agora, imi sira husu kobertura, ita iha ne'e iha ajénsia tolu, Telecom nian. Imi bele koordena fila fali ba sira. PT iha ne'e tiha ona, ajénsia telekomunikasaun tolu ne'e, sei fó asisténsia ba ita-boot sira halo transmisaun. Ne'ebé nivel de koordenasaun hanesan nafatin ida ba ida. Husu parte PNTL. Kona-ba ohin mensiona katak sei la utiliza drone atu husi ida-ne'e. Husi parte seguransa rasik. Karik ke balu karik. Ya, ohin iha komunikadu ne'e, hatete ona katak ba drone sira ne'ebé atu bele hala'o iha ne'e, entaun tenke rejista. Tenke mai rejista, autoridade sira ne'ebé iha ne'e, polísia sira iha ne'e, sei simu rejistu ida-ne'e no hatene fó autorizasaun. Ne'ebé sira ne'ebé la rejistu, mak labele hala'o, labele lori drone mai ne'e. Katak iha balu, iha balu, katak iha balu, iha balu, rejistu ona, atu anu, iha balu. Iha ona, iha balu. Rejistu ona, rejistu ona. Sin, ita parte seguransa ne'e, ita mós koordena ho ANC nian, para atu nune'e kolega sira uza drone sira hatene. atu hetan lisensa, hetan autorizasaun para atu semo ne'e, sira hatene. Ita-nia parte seguransa ne'e, ohin ita-boot sira asiste, drone ne'e semo ne'e, tanba ita hetan autorizasaun husi ne'ebá, cuma ita-nia drone ne'e, tanba área ne'e sai hanesan protejidu, i ne'ebé mak la iha lisensa, sei labele semo ne'e. Atu dehan lai tanba komandante ida-ne'e, tanba ita besik aeroportu. Tanba besik aeroportu, drone sira-ne'e tenke rejistu para atu kontrola, tanba wainhira vizita Amu Papa mai mós, razaun ida mak ida-ne'e. Se la kontrola, aviaun tun sa'e oinsá. Entaun komandante dehan tiha ona, ita-boot sira organiza malu ba, oinsá atu hetan autorizasaun ba halo atividades média nian. Ba parte Komandu PNTL, ohin joven sira konstrui dada bandeira Papua. Ne'ebé ohin polísia bá kaptura sira. Ohin sira destroi, karik oinsá ó aban ba oin husu ba joven sira para Parte komandu sei la tolera ida-ne'e mai misa, lori bandeira Vatikanu, hanesan atributu ne'ebé mak ita iha ona, bandeira ne'ebé. Ita sei la tolera atu sé de'it atu lori fali atributu seluk. Ou ita-nia parte komandu munisípiu Dili nian, atua ona pesoál balu ne'ebé maka dada bandeira Papua, ho tan bandeira seluk iha área Darlau nian. Ita mós halo komunikasaun ho Ministériu Públiku, i ita foin ter sasán. Ya, husi parte Uma Kreda nian, ya ka? Hodi Amu Kardeál nia naran, ho respeitu tebetebes. Husu ba públiku, ba organizasaun não governamentais sira ka, ba organizasaun direitus umanus sira ninian ka, ba partidu polítiku sira ka, ba sé de'it. Favór boot ida respeita serimónia omenajen fúnebre ne'ebé dedika ba Amu Papa, no keta uza eventu ida-ne'e hanesan eventu ba atu politiza fali ita-nia ideolojia, ita-nia hanoin, ita-nia intensaun sira ne'ebé la'ós fó omenajen ba fúnebre, omenajen ba serimónia fúnebre ida-ne'e. Ne'ebé mai ita hotu-hotu, Amu Papa maske la iha ne'e, maibé ninia espíritu, ninia klamar, ninia mensajen, ninia ain-fatin husik hela rai ida-ne'e, tanba ne'e mak povu sarani hotu-hotu hola ne'e, i dedika sira-ninia tempu, sira-ninia laran, sira-nia fuan, atu halo selebrasaun ida-ne'e sai kmanek. Ne'ebé favór boot ida keta hatama intensaun polítika sira iha serimónia relijioza ida-ne'e. Ne'e ho respeitu dala ida tan husu ba ema hotu-hotu, sé de'it, entidade sé de'it, ne'ebé hotu-hotu iha ne'e, seguransa iha polísia nia liman, ne'ebé saida de'it mak polísia atua, ami hanoin ne'e katak ne'e justu, ne'e adekuadu ho karáter selebrasaun ninian, ne'ebé ami sei la permite hanesan mós ho polísia ohin dehan. Ba seguransa nian, aban ita komboiu ne'e dalan ida ne'ebé mak, rute husi ne'ebé dalan ida ne'ebé mak tutak aban. Ita prepara fatin parajen, mas ita seidauk presiza atu taka dalan ida ne'ebé, tanba ita-nia envolvimentu, ita-nia prezensa iha fatin sira-ne'e hotu para atu nune'e direta. Dala ruma iha situasaun balu, ita bele taka temporáriu minutu balu nia laran, para atu nune'e fó oportunidade ba seluk, mas ita nafatin organiza para atu nune'e la taka iha fatin. Ba parte igreja, iha planu ruma ka lae, halo estátua Papa nian, hanesan Papa nian. Bueno, ha'u dehan ha'u-nia intervensaun, fatin ne'e ita prepara hela. Ita atu finaliza. Ida-ne'e, setembru ita sei komemora. Ne'ebé labele, ami labele deside, kuandu ami seidauk informa ba. Iha sira ne'ebé boot liu, liuliu señór Primeiru-Ministru ou Kardeál, para ita bele deside. Mas di'ak liu ita haree lai misa ba aban, i finaliza tiha fatin ne'e, atu halo sai fatin ba komemorasaun. Entaun, sira fatin implementa regra ida uluk antes atu tama mai iha arredór sira-ne'e, hanesan uluk gás, kantir, buat sigarru, sira fatin implementa ida-ne'e ka? I buat balu polísia tenke implementa duni. Se ita serimónia ne'e solene ba komemorasaun fúnebre ba Amu Papa nian. Ita hotu bele konsentra mai serimónia ne'e. Ne'ebé ida ohin ita bá husu ne'e polísia nia papél atu haree ida-ne'e. Ita la'ós dehan labele. Maibé ita respeita serimónia ne'e, tanba Amu Papa mai tiha ona ita-nia rai, i nia mate, i sei iha nia serimónia, ita respeita. Serimónia ida-ne'e, hanesan mós serimónia ne'ebé hala'o iha Vatikanu. Aban, misalnya sei release husi Dom Leandro. Dom Leandro Bispu Baucau nian mak sei mai prezide. Tanba kardeál iha Roma. Ya, kardeál bá tiha Roma ne'ebé delega hela mai ha'u atu koordena ho Dom Leandro, ne'ebé koordenasaun la'o tiha ona, Dom Leandro aban prontu atu mai prezide misa. Além de liturjia hukum, liturjia hukum. Liturjia la'o, liturjia segundu domingu Kuarezma, segundu domingu Páskua ninian, liturjia da Mizerikórdia. Tanba sá mak hili liturjia ida-ne'e, tanba Amu Papa ne'e promulga tinan ida mizerikórdia ninian. Nia ema ida ne'ebé dedika tebes laran-luak ida-ne'e, hakarak koko Maromak nia laran-luak iha prezensa ninian, ne'ebé agora nia mate ona, ita entrega hikas nia ba Maromak nia laran-luak. Tanba ne'e, misa ida-ne'e, misa mizerikórdia nian. Sin, husi grupu ne'ebé mak responsavel ba liturjia do koru ida-ne'e karik? Liturjia, komisaun litúrjika maka prepara buat hotu-hotu, agora koru ne'e katak mai husi koru sira ne'ebé uluk, Padre Joel koordena tiha ona ne'ebé sira mak koordena nafatin mai iha ne'e, husu tan husi parókia sira akresenta múzika balu tanba ita sei Páskua nia laran hela, ne'ebé sei hananu múzika Páskua. Obrigadu. Obrigadu. Ita ohin audiénsia ne'e iha konstrusaun. Ita-boot sira haree kondisaun sira ruma. Ita Amu Papa foin fila, sasán barak la iha ne'ebé ita fokus lai ba serimónia ida aban. Ne'e aban ita haree, ita labele hatene. Wainhira ita marka 300 e tal mil, mai liu 300 e tal mil, aban ita-boot uza drone, kontrola ema nia ulun hira mak mai. Obrigadu. Di'ak, parte governu nian. Seguransa ne'e, ha'u hakarak atu fó mensajen ida. Kona-ba seguransa ninian, husu ba kontribuisaun ema hotu-hotu ninian. Tanba ita-nia intensaun atu mai misa, entaun husu para atu labele lori fali atributu seluk ne'ebé mak la'ós pertense para atu nune'e ita selebra misa ninian. Por ezemplu, hanesan ita mai, ita lori katana, ita lori kudit, lori sasán kro'at ruma, signifika katak ita iha intensaun seluk ruma. Entaun ita-nia parte seguransa sei foti medida ruma ba. Tanba ne'e apela ba iha sarani sira, se atu mai misa karik, hatene para atu nune'e sasán sira mak la pertense para atu partisipa misa ninian, la presiza atu lori. Di'ak, parte governu oinsá atu fasilita sarani barak husi munisípiu hakarak mai misa iha ne'e, transporte ba. Ohin ita dehan amu mós ko'alia, dioseze rua halo. Dioseze Dili ne'e ita halo. Ita la taka dalan, ita informa tiha ona ba autoridade sira iha munisípiu.